tere head inimesed, täna on 23. aprill ja on selline päev, mis tõotab tulla üsna põnev. Me oleme praegu siin Ameerika auto ees ja siin on üles rivistatud viis uhket Ameerika masinat, milles siis tõenäoliselt uhkema poolel on kindlasti uus Stingray Corvette ja selle kõrval siis kohe ka Challenger. Ja meie eesmärk on liikuda nende kõikide autodega Pärnu raja peale, et siis nendega tuttavaks saada ja vaadata, kuidas nad end seal üleval peavad. Millised on sinu ootused? Mis siin ikka keps väriseb ja vaatame siis need uhked meeste autod üle. Vot nii, head teist meestepäeva. Esimene etapp on nüüd läbitud ja me oleme kõik eluselt jõudnud kohale siia autoringile ja need kolm autot, millega ma siia olen sõitnud, on millegi pärast sattunud ka siia ette ritta kohe. See on siis see Challenger Ram 1500 ja Corvette Stingray C7. Mis ma oskan öelda? Ma alguseks valisin endale kohe selle Rami, sellepärast, et see on selline mõnus spa. Istud seal sees, vaatad, kuidas selline maailmsust vaikselt mööda ujub ja naudid täiel rinnel. Täiel rinnal, isegi võiks öelda, sõitu. Seejärel sain võimaluse Challengeri astuda ja see oli tegelikult väga kiht kogemus. Ja see on kogemus, mida ma tahan veel ja veel, sellepärast, et esiteks on seal väga mugav ja väga kiht olla ja ta on selline ülekere selline isane. Siis aga jõudis kätte Corvette aeg, mis on selline pisikene puur, kuhu inimene ennast sisse paneb ja saab siis minna kiiresti sõitma, teeb väga kiht jäält ja kiirendab hästi kiiresti. Ja mis mind kõige rohkem ämmastas on see, et see selline kui läbi mõeldud selle autosalong on, kui hea need kooste kvaliteedid ja kõik, kuidas see etis nagu äärmiselt sellise positiivse ja mõnuse mulje. Aga mis nüüd edasi saab, tegelikult praegu ei teagi. Nüüd me oleme siin kohal ja varsti peaks saama ehk rajale ka. Nii et vaata, mis siis saab. Aga kindlasti on Kasparil mingid muud mõtted. Nagu Veinski sõitsin mina täpselt samade autodega. Küll siis kord kõrvalistmel ja kord juhiistmel. Kui me istusime ka sinna Challengeri või tähendab, kui mina sain sinna rooli, siis alguses tekis tunne, et ohoh, et selline puu obune. Aga siis selgus, et see auto oli raja seadesse pandud ja kui me panime selle tavaseadesse, oli tegemist väga mõnusa kruiseriga. Ja see auto meeldis meile mõlemale, sest see hääl, mis see auto teeb, on täiesti vinge ja mingi aeg oli täpselt nagu talveunest üles ärganud karu oleks karjuma hakkanud. Selle Corvette puhul ei ole mõtet rääkida tavalisest Corvettist, sest tegemist on Stingrayga ja Stingray nimi ei anta Corvettile niisama. See on ikkagi staatuse sümbol Corvette jaoks ja see auto peab olema ka selle nime vääriline. Selle auto kapoti all on 343 kW ja 640 Newtonit. See on muidugi... Vabandust, see on muidugi ikkagi üks päris suur summa. Selle auto kiirenduse puhul saame me rääkida küll muidugi Ameerika numbritest, ehk siis 0-st 60 miilini 3,8 sekundit, mis peaks olema 0-st 100-ni meie mõistes umbes seal 4 sekundit. Selle auto puhul saab ka rääkida muidugi komposiitmaterjalidest, mis siin kere peal on. Kapott on karbonist ja see kupee eemaldatav katuski. Neid istmeid on võimalik saada kahte erinevat. Ühed on siis GT-istmed, nagu siin. Ja siis on racing-istmed, mis on siis veel agressiivsemad. Aga nende istmete puhul on kõige tähtsam see, et ära on kadunud terasest raam ja kasutatakse magneesiumist raami. Nagu ikka, Corvette puhul on võimalik saada ka manuaalkasti. Ja see on siis seitsmekäiguline ja omab veel sellist süsteemi nagu Active Revving System, mis siis peaks olema vahegaasiga mingi analoogne asi. Saadaval on ka kuuekäiguline automaatkast.
selle salongi materjalide koha pealt võiks tõsta näpud püsti ja öelda, et ameeriklased on väga kõva asjaga hakkama saanud. Kõik materjalid, mis siin on, on ehtsad. Ehtne on siin süsinikfiiber, alumiinium ja samuti käsitsi nahaga kaetud detailid. Kuna korvet sai vaadatud, siis vaatame üle ka meie lemmiku, ehk siis Dodge Challenger SRT. Selle auto kapoti all on muidugi hemimootor, millel on 6,4 liitrit töömahtu või siis, nagu ameeriklased seda nimetavad, 392 kuuptolli. Ka kilovattides number on üpris priske ja selleks on 351 kilovatti ja 637 newtonit. Muidugi, mis hämmastavaks teeb selle auto puhul, on 1900 kilone kaal. No see on muidugi mõni kilo erineb, oleneb muidugi käigukastist. Ja see auto on 50-50 kaalujaotusega. Ja pakutakse ka 5-käigulist automaati või 6-käigulist manuaali. Selle auto eriti vingeks teeb muidugi see must lagi ja kogu see must salong, et mõnus nii, et koopaefekt on. Ja eriti vägev on see, kuidas selle auto vedrustust on võimalik seadistada. Kui vedrustus on rahulikus seades, on see auto mõnusalt pehme ja mugav. No mitte muidugi väga pehme, aga piisavalt. Ja racing asendis, nagu puu obune. Aga ega see racing asend ongi mõeldud tegelikult ju raja peal kasutamiseks ja seal ongi vaja niukest jäigemat aparaati. Ka see pole tavaline poiss, vaid tegemist on tõsiselt kiire majaga. Tegemist on Jeep Grand Cherokee SRT 8, millel on sama mootor, mis Challengerilgi, ehk 6,4 liitrine hemi. Küll muidugi sellel on 7 newtonit vähem, aga ikkagi on see auto kiire. Ja näiteks võiks tuua selle auto kiirenduse, mis on 5 sekundit nullis sajani. Minu arvates sellise suure maja kohta on see hämmastavalt hea näitaja. Väga huvitav, aga käigukast on kuidagi selline naljakas, tundub niimoodi, et sellel hetkel, kui sa tahaksid, et nagu hakkaks vedama, siis ta nagu mõtleb, aga siis samas õnneks saab tegelikult vahetada labadega, siis on nagu täitsa fine. Aga jah, eks on tunda, et auto raske, samas ütleme maantee peal ja niimoodi tavatingimus sõitan temaga väga mõnus. Ütleme, täiesti kasutada igapäevase pereautona, ma ei näe üldse probleemi, miks teda võiks igapäevase kasutada. No see Challenger on vaieldumatult minu lemmik auto tänasel päeval, sest see on jätnud täiesti sellise kummalise mulje. See on selline tõenäoliselt kõige lummava auto, millega ma üldse oma elus sõitnud olen. Ja on selline mugav, mõnus, selline ilge teakruiser. Ja kui on vaja raja peale minna ja kuskil kiiresti sõita, siis tal on piisavalt jõudu, et noh, ma ei tea, võtta ükskõik kes ette, kes sul tee peal jääb, kui on vaja kuskil tee peal midagi seal drag race'ida või asja teha. Et jõudu on, väljanägemine on võrratu. Ja kogu see üldine feeling on võrratu. Lihtsalt see asi, et noh, ta suurem asi rajaauto ei ole, sest iste on küll nii suur tehtud, et selleks, et seal ennast mõnuselt kinni olevana tunda, siis tuleb lihtsalt juurde võtta. Kaido tegi natukene kiiremat sõitu, võits jala värisema küll. Aga nüüd on minu kord, Kaido on õpetajaks. Pean ütlema, et Top Geari peatoimetaja Kaido Soorsk oli tõeliselt hea õpetaja mulle. Käed värisevad ja adrenaliinilaks on nüüd küll vist tõesti nii põhjakeeratud, kui vähegi saab. Aga huvitav oli ja nüüd peaks proovima korvetti.
käsi väriseb, käsi väriseb. Kuna see on uskumatult äge värkles, see on täiesti kuidagi käsiteldamatuses. Ja samas ta ei ole nagu liiga siuke rajaauto, ta on täiesti mõistliku sõidetav. Ja ta on täiesti tekis kui kiire. Ja me läheme sõidame kiirim, nagu nüüd läheb Glenn läheb rooli. Millal sõid sinu vaja rahulikult? Võttis ikka värisema vahendid. See on ikka selline masin, kus spidomeetrit ei tasu vaadata, sest et see läheneb kogu aeg 200 kohtades, kus mõistus ütleb, et peaks kulgema umbes 2 korda aeglasemalt. Ja muidugi raja jaoks ikka asi ongi nagu õige auto, mis ma oskan siin öelda. Sellega tänaval polegi mõtet sõita, aga samas andes ikka näeb. Aga ta mulle sellepärast meeldib, et ta on just ainus Ameerika auto, mis on nagu oleks väike Euroopa auto seest, kui teeb lihtsalt kõva ajalt ja sõidab kiiresti. Ma lihtsalt nagu tahaks öelda seda, aga ma ei sõelda, et see on nagu täiesti perses, kui äge sõit on selle. Aga niimoodi on. Niimoodi on. Niimoodi on. Ei võtab kossi kergelt ikka makaroniks küll ja selliseks pikemalt veeses olnud seal kuum. Adrekas on nagu täie ka kõrred üleval, eks ole, ja ikkagi roh selles. Ma sõitsime tõma ka muidugi sellest tracki režiimiseks, mis on tõhemiselt siis nagu selline režiime päris mitu. Ja muidugi see kõige kangem režiim. Ja noh, ütleme niimoodi, power slidega kurve läbid ja no probleem. Ei, no see on auto ikkagi selgelt ikkagi meeste jaoks suure emmiga. Sest et siin raja peal, kui noh, sa pead ikka teadma, mis sa teed, et selle masinaga võid ikkagi väga kergesti ka ilmselt siin muru künda, et ei tasu minna liiga uljaks, aga tahaks minna. Jube ta tahaks ja jube hästi püsib see auto teel see juures, eks ole, tal on jube head pidurid ja need kuume on õle mingi paari ringiga, sest et noh, praegu me sõitsime siin, ta on saanud juba kuuma siin kella. Peale ütles taga meile ju, et engine overheating ja et võtke sõitke idlega. Jah, ütles, et lase mootori tühi käigul käia, mootor on liiga kuum. Vaata, hea märk on seegi, et ennem ma olin nagu suhteliselt vaikne, eks ole. Ma tegelikult võiks isegi öelda, ütlesin vähem kui ühe sõna. Aga praegu juba näed, isegi tuleb mingi 10 ja ikka tuleks veel. Üle kolme. Et ega tegelikult ongi nii, et kui Challenger on väga igaväe auto, ta on siuke pehme, no ütleme suhteliselt mahukas, hea mugav, siis tegelikult Corvette on ka ikkagi, no võib isegi öelda, et ta võib isegi igaväe autoks sobida. Siin ei mahu küll nii palju asju sisse. Aga kurat, see sõiduv mõnu on ikka, seal on ikka uskumatu. Ja kui see üles see SRT Challenger maksab kuskil 50 000, mis on tegelikult täiesti minu konkurentsi võimeline hind. Sellise mineku eest. Ma vaatan teise kellega, et peaks ka filmima Rainot, kes lihtsalt muheleb kogu kaamera taga. Mehed on siin nagu mingid elektrijänesed siin kaamera ees. Aga Väino... Kule, veel seda, kule seda ka. Nüüd saab Väino saab oma jutu ära rääkida selle sama auto kohta. No mulle õnneks ei jäädki enam palju rääkida, sest eelmised ärrad suutsid kõik ära rääkida. Üks asi, mida ma tähele panin, oli see, et ma ei ole just väga paljude tänavaautodega kokku puutunud, milles rääkimine muutub võimatuks umbes 5000 pöördest alates, sest see kisa on täiesti jõhker seal auto sees, et sa istud kahekesi kõrvuti umbes mingisuguse 40 sendise vahega ja ta üksteist eriti ei kuule, ükselt, kui ei ole hästi läheb, mida? Kuule, ei ole hästi läheb, kõrvkormi, mida? Siis see on omaette kogemus ja see hääl on kindlasti üks asi, mis sellele autole annab sellise erilise hingamise ja teine asi on see, kuidas sa tõesti siin asfaldi küljes kinni seisab, et sa võid lihtsalt rahulikult keerata peale ja hakata õigel ajal kaasi peale vajutama ja see on natuke teistsugune kogemus. Mina muidugi nii leeba ei oleks, mina ütleks, et see nagu noh, selliseks tavaliseks igapäevaliikluseks võibolla ei ole ikkagi päris see auto. Aga inimesed sõidavad igasugust ime viguritega. Ma sõidan sulle vahele siin, et mulle, no olgu, ma ei ole taga tänava sõitnud, eks ole tõsi, aga mulle tundub, et see auto on ka kompromissina hea masin. Ta on selline mugav, ta ei ole nagu noh, niisugune roo või siuke toores rajaauto ainult, kus sa tõesti kogu aeg rappud ja ta tegelikult on komforti täis masin. Ja kui sa ilmselt keerad selle nupu sealt selle tracki pealt kuskile inimeste nagu skaalasse, siis ta on väga okei.
Ma pean siia veel ütlema selle vahele, et kui me sõitsime siia Audrusse, siis kõige väiksem keskmine kütusekulu oli Corvette'il ees, et 13,6 ja no keegi ei hoidnud tagasi selle tee peal. Et see oli selles mõttes imelik. Aga mis selle masina, kas sa oskad öelda, mis on numbrid olid tal? Mis ta siis nagu sajani läheb meil? Alla 4 sekundiga? Ma kuulsin mingit sellist numbrit, jah, aga ma rohkematega, ma selle pressikitti ei ole veel lahti täitsid. Ma poleks võibolla julged sõitmagi minna. Seda ei tasu enne lugeda, kui nagu sõidad ära, et siis pärast vaatad. Aga kogemustega kindlasti top 5. Et see oli ikkagi fantastiline kogemus, midagi ole öelda. Jube vinge. Aina paremaks läheb, muidugi õpetaja on ka väga fantastiline. Ja. Aga see auto on ikkagi hoopis teises puust, et tegemist on tõeliselt niukse Grand Tourer autoga, et kannatab sellega nii tänava peal sõita. Ja no raja peal on see auto ikka hoopis teises puust. See möliseb, see kõriseb, see plärtsub, paugub, kõik mis eluks vajalik. No muidugi ta käes püsib ikka väga fantastiliselt ja kiire on ta ka. Vahetasin kiivri ära, et teil oleks paremini aru saada, mis ma räägin. Kui ma siit uksest välja tulin, oli tunda juba auto kasutamislõhna, ehk siis pidurid juba tegid väikest lõhna. Aga see rahvamaja või sellise nimega me oleme seda nüüd nimetanud, on ikka tõsiselt äge asi. Ta püsib raja peal täpselt sama hästi kui Challenger, aga kui sa vaatad selja taha, siis on selline tunne, et kus see nagu tuli, et kus see ruum tuli, et tegemist on tõsiselt suure autoga, kus on väga palju ruumi ja mõnus nagu raja peal sõita. Ja muidugi me sattusime Glenniga natukene eri arvamustele, et tema arvas, et see nagu raja peal ei ole nagu kõige õigem asi, aga minu arvates on küll päris äge. Ja siis me leidsime, et sõidaks nagu... Ma ei ole proovinud ka veel. Ja siis me leidsime, et sõidaks nagu pangaröövelid politsei eest ära. Aga ühesõnaga väga kihvt ja soovitan küll sellise autoga sõita. Ma jään ikkagi selle juurde, et selle autoga peaks sõitma muru peal siin raja kõrval. Aga samas püsite tee peal ja pole nagu paha. Aga siia tuleb ikka tulla Corvette'iga. Aga muutsid oma arvamust, on nüüd raja kõrval? Just kuidagi püüdsin soliidselt öelda, et ega nagu väga ei ole. Või ta on tegelikult umbes samasugune kui see Charger, no. Aga ega ta, no, ta püsib kurvis ja kõik, aga temaga nagu tundub siukse suure looma nagu pingutamisena. No.